Is somí rud a fé le teáil thíos ar trá. Feictar aon isce clocha agus go leor le eile. Is mis Maia agus Inniu beidh de fiosrú Smugairle Róin. Bhín colin wog ar Smugairle Róin. Is cinál glóthach iad. Feictar an Smugairle Róin cutí ar Rána na héile. Bhín dá trí archa churú agus fáinní curcha sa lár. Níl dochar a bis na Smugairle Róin seo. Bhín na méal futhú agus bogann siad tí na gcorpa oscailt agus a dhúna. Thagann na Smugairle Róin chuig iscí na héileann nuair a thagann feabhas ar an aimsir agus nutá sé níos tócha. Ísaidir plancton a bhíonn sa snámh sa bharge. Tharlann atargus sa saoir. Sin na fámaíonn an airid Smugairle Róin ar trá i rion tower. Bogann siad ó áit go háit tríd a bheith gimach le seo. Agus is minic a chatar dír ar tráid. Tásús le tríocha cineacha éagsúla Smugairle Róin in iscí na héileann. Cáfar súlach an lomach chun Lions Mane. Tugann sé seo drochach an chunne agus bíonn siad anmhuair agus feicalach. Tá Smugairle Róin na chumpáis in éidir freisin. Seo an Smugairle Róin a dá damhnaid. Ghlaigtear Smugairle Róin na chumpaiséir, mar go mraanann se cos le compás. Bhín séiche an déal de bharcha na damhna ar bhár, agus bhín brata go mór a fad acu freisin. Is féadlumm fástúas le méidir go le. Measú cad eile uíos maithís agus rá.